fara lan yɛla ni dama fara ni bala maa di loorimi man bi bɔri na zaŋ o na yili ŋɔ balle fara ti gbaai ma dama n je fara. Ka nir taba ka a du tia nti ma ti binwolli ka o lahi voora ni a luna, din gba beni. Daadam yi zɔri ka wula, o ku tooi guui nyaŋ suɣilo. Lala nyɛla ka daadam yi kuundi o nyabu banda duungi lana. So jii kani chani Naawuni yili. Zimbo n-nyɛ o bundaan tɔɣu, ka mali o bipuɣiŋga bi diɛmd o. Ka bidibiga ŋun bi nyandi daa ti yi polo bor o, ka taŋkpagbuligu daa mɔni ti lu. O daa bo bipuɣiŋga ŋɔ, ka biɛɣu bi neei ka di yɛn ʒiya ni Zimbo bipuɣiŋga la kpiya. Ninsal niɛm shiri ka yɛda. Tɔ amaa shi shɛli din be kum ŋɔ ni ka ti yɛn ku. Mani ku yɛli yɛm bi bɔro zuŋɔ. Bɔro biɛɣu bi bɔro dahi. O bi viɛla. A ni nyɛ naji. A ni nyɛ naji maa ka a niŋ dini. Ninvuɣ biɛɣu din zaŋ sinii ŋɔ wuhi Alizumba dali 13 February, Pikona Gardens. Gate fee yɛn ti nyɛla 40 Ghana cedis, ka table reservation nyɛ 500 Ghana cedis. Dabisili maa, tuuli ninvuɣ kɔbiga ban daa yɛn kpe diɛma ŋɔ, bɛ ni yino daa mali chance ni o di rice cooker, ka ŋun mi kam kpe diɛma ŋɔ ka a ti ka i zuɣu code ni tooi che ka a niŋ saha n-di moto palli from Wunintira Enterprise. Dabisili maa nyɛla 13 February, ninvuɣ biɛɣu movie premiere inside Pikona, 40 Ghana cedis. Be there. Welcome to another episode of Music Tagline. Welcome to another episode of Film Music Tagline on KFTV. Eh, ka ti yɛn zaŋ li taana eh, diɛma ni yiɣijɛm yɛltɔɣa ka ti yɛn zaŋ taana eh, KFTV zuɣu. Abdulbasi Kuchiri n yɛn zaŋ li n taana maa. And eh, ti be Kariga, Toliŋ, Naya, Gbaliŋ, Agboglo shee ni shɛli polo kam a yi zaya ka yuundi ti. Eh, a nyɛla new to this channel, teema ka a subscribe ka dihi bell anytime ti ti drop awesome contents a yɛn pahila ban yɛn nyari di puuni. Zuŋɔ ti kamina ni ti ti zaŋ ninvuɣ biɛɣu movie premiere ti a inside Pikona Gardens on the 13th of February 2026. A daa yɛn kpe, a yɛn yoya liɣiri ka kpe. A daa yɛn kpe nti di a yɛn yoya liɣiri ka kpe nti di. Di zaaha ti ni yɛli di yɛtɔɣa. The director of the movie nyɛla ŋun be kpɛŋŋɔ escorted by the ex-director of the movie o gba nyɛla ŋun be kpɛŋŋɔ n-ti pahi the main princess ti mini o n-ʒi kpɛŋŋɔ maa. N chaŋ ti niŋ introduction because director ŋɔ yɛla to pam. Ti yi yɛli ni o yɛli, o ku yɛn yɛlimi hali ka ti ti kuli. Di zuɣu yɛn wuhiya la o yuli. Ti booni o la Bro Isa, ka naan lahi chɛ Princess ka ti booni o Ilham. To ŋuna yi paagi o ni chɛ ka o boli o yuli. Amaa director ŋɔ a ni bi tooi soli ni o boli o yuli. Yi ku pili n-yɛn yi o yɛlim o yɛltɔɣa ka o yɛli. That is the fun part of it. Abdulbasit Kuchile on Film Music Tagline ka ti karim ti ti zaŋ ninvuɣ biɛɣu movie premiere zaŋ ti a na inside Pikona Gardens ka di yɛn niŋ on the 13th of February ka ti yɛn zaŋ li ti a na. N tɛha lala premiere ŋɔ maa eh, dini yɛn nyɛ koli qualify ka ti kpe nolɔri ni eh, so ka so yɛn yɛl a ni a daa bi kana eh, a nolɔri maa a ku loli wumyaɣisim a yɛn loli mi ka di gbuliya ŋ-ŋɔ di yi ti chaŋ Naawuni sani ka o bɔhi a ni ninvuɣ biɛɣu movie premiere a daa kpeya a daa bi kpe a nolɔri kani. Ai di niŋ alahichi bo. Alright, ti chaŋ ti niŋ director maraba ti pahi princess maraba. Tiɛha ti kuli mi na. Tiɛha ti gaŋla taba domi bin kana n tiɛha a mi bi lee bi mi ni man yɛn host ba bee bi niŋla bi liiga nim ye bi bi tima hali ka n suhi ba gba ka bi mɔŋ ma so ti na chɛ film maa yɛltɔɣa ka explain bɔ zuɣu ka yi ye yi liiga nima Ninvuɣ biɛɣu ŋun pirimiya ka di viɛl viɛli ŋɔ ka yi bi tim o. N tɛha to di gba kɔŋko ku nyɛla ansa yiŋga zaŋ chaŋ. Alright, let's forget of it. Director, n lan bɔri liiga maa. Ti yɛli ninvuɣ biɛɣu ŋun be premiere yɛltɔɣa. Alright, that's the fun part of it. Eh, a kana ti yuli these days social media zuɣu ti nyɛ ka lala poster ŋɔ maa trend pam. And looking at the date, di wuhi ni din ka ti yɛn niŋ last ka kpe nolɔɣu ni. And eh, din niŋ ma n lahi jibisi eh, ni nyɛ directed by Mohammed Isa. And Mohammed Isa maa ka n tɛhila eh, director so ban pun be industry ni ka ti ni tooi pointi fingers ka n vihi vihi ka bi tɛhi ni Bro Isa. Mɛ Bro Isa go yɛla n ka o lan kpɛri maa, bɛ daa ti ni ti di lan kpɛri yɛla. Eh, but at the end eh, man nyɛ chance yuli movie maa ka nyɛ chance shɛ shihiri binyɛri shɛŋa. Eh, di zuɣu ka n boli ba na ti ʒi kpɛŋ ŋɔ maa. Ni n yɛla ni movie maa before ki ti ma soli niŋ eh, n niŋ n promo nyɛ ŋun daa kana ti kpe ka di bi chaŋ a ni bɔri shɛm. N daa ku ʒi kɔna maa ni ŋmɛri nyin ka a ti deegi aliɣiri. Eh, a daa ku ka a ka di bi niŋ ti a, nyin ka a ti yɛli ni man daa yɛli ni a ka a ka di bi niŋ ti a, nyin deegi aliɣiri. So, eh, Bro Isa, eh, I will now give you chance to flow Okay. on ninvuɣ biɛɣu movie premiere. Okay, a ka a ti yuli. Eh, din nyɛ premiere yɛltɔɣa ka ti yɛn yɛli maa, ti dii bee n-darigi film maa pam. N ku bɔrimi ni so yi ʒini ka wum ninvuɣ biɛɣu. Eh, what does ninvuɣ biɛɣu got to do with Ava Zimbo pa poster zuɣu n-nyɛ Maayi, eh, stars m-bala, n-nyɛ Marimari, n-nyɛ Mawariyatu, Shehu beni nti pahi Ilham. Wula ka ti yɛn explain daliri shɛli din zuɣu chɛ ka a pii ninvuɣ biɛɣu tech movie maa? To, eh, n tɛha bɔhigu maa nyɛla pali. Eh, ni ko n shihili shɛm nyɛmi n dii bee n neeri zaa sɔŋ. Yan yɛlli mi biɛla din guui maa a daa kana 13th maa ka ti bahi naali taai. Eh, din ku nyɛ shɛm nyɛmi kaman biɛhigu puuni di zooya pam ka eh, n ni tooi ku nya ka n suhu gbaaga ka a gba suhu gbaai ma. A ni nyɛ director pali maa a bi wuhiri a zuɣu girls school nyaaŋa so a yɛri a chaŋ ka bi Ok, to eh, ka, ka ni yɛri maa eh, di zooya pam biɛhigu puuni ka eh, ni tooi ku nyɛ so ka n suhu gbaagi o a pa shɛli ka o gba nyɛ ma ka yɛn ni o gba suhu gbaai ma ka ti bɛ biɛhigu puuni n maandi tabi yɛla tiri taba maybe ka eh, n di ka ka nyɛ mala time kam mina yi bɛ biɛhigu puuni ka a yɛri ma kamani a suhuri Naawuni ni gba ti nya a ni mali shɛm maa so ka di ku chana ka Naawuni ti pa pila n gba larigi biɛla biɛla ka di chana ka a pa ti kpahiya o n yi kpɛrilana ŋɔ o ni kpuɣi napɔŋ chandi shɛli chani ŋɔ ti yɛn ti o soli bee n yɛn chɛ nini ti o ŋun ti gari n zuɣu ka lahi ŋmaligi tuhira ni a ni nyɛ shɛli maa zaa kɔŋli ka yi zaa be laa n tiɛha ni ko n yɛlli biɛla shɛli n bala ka chɛ din kpalim maa. That means movie ŋɔ maa is based on n fɔŋ ni yɛltɔɣa. N ni yɛn fɔŋ ni yɛltɔɣa maa a ni yɛli li shɛm maa man believe ni a daa kamina ti bahi li but until ka ti ti kpe pukɔna n ku tooi yɛ n fɔŋ ni yɛltɔɣa m bala because a ni explain li shɛŋa di ŋmanila n nyɛ clue about yɛltɔɣa shɛli man ni na mi n experience ka a yɛli so ni o kana ka yi ti deei yi ti di ka o ti kana ka anfaani yɛn yina ka o bi lahi nya ka di ŋmani a be nimaani. Alright, n bɔmi ni n zaŋ yɛltɔɣa ŋɔ pahi ka naan labi Princess polo. To. M bɔmi ni ti shihi a career mini actors shɛba ban daa be di ni ti nyɛ Zimbo, n-nyɛ Maayi, n-nyɛ Mawariyat, maybe ti ni yɛn pii shɛba but I believe Ilham ŋuna a ŋun maa daa nyɛ o zuɣupaɣili chɛba ni. How were you able to cope with lala niriba ŋɔ maa because binshɛli eh, bro yi san yɛn direct Zimbo, ŋun yɛn direct Maayi. How was it? How do you feel? Eh, actually, eh, ni ko n yɛli shɛm nyɛmi kamani it wasn't easy, di daa bi niŋ easy but din ku niŋ ka eh, bi nyɛ actor kura maa eh, bi pun mila acting principles ni chani shɛm bee acting ni chani ka ʒiri zalikpan shɛŋa. Eh, ti tuma ŋɔ maa mi kanami ti za zaashe shɛli la di bi doli a ni nyɛ zaɣ kurili shɛm bee a yuma ni paai shɛm bee a ni yuui di puuni shɛm di nyɛla a ni bɔhim li shɛm. So bɛ ni daa ku kana bee ti ni ku gili paai bɛ zaɣ yino kam o yiŋa n-yɛli ba ti ni mali salinli shɛm. Bɛ shɛba bɔhibɔhi ka wula n-nyɛ salinli maa ka n sɔŋ n suhu tiŋ. to n teeli tiba bee n explain li tiba ka bi nya ka di shihi ba pam particularly Zimbo ni daa chaŋ paagi o narrative story maa to di daa shihi o pam ka o yɛli ni a ni n tɛha ni o ni pun ku ʒi yili ŋɔ bɔri story shɛŋa ni dini n-yi o suɣusi ŋɔ dabisili ni di zuɣu ni di ka dabisi di lan ka yɛltɔɣa waɣila so di biɛɣu n-daa ku ni aai ŋun tɛha ŋun daa daŋ ti zaa nimaani gba ka ti naan ti paana. Alright, ti labina Ilham sani. Ilham, n tɛha m bɔrimi ni a yɛli ma n nya ka a be films ni ka bɛ feature movies ni but ma ti ni yuuni posters maa ti ti ku nya Jack film ni ti nya how do you feel A yi ʒiya ti yuli a maŋ kaman ninvuɣ biɛɣu yɛn premiere on the 13th ka di nyɛ kaman nyini ka bɛ zaŋ li leadi ni bɛ kɔhi lala sinii ŋɔ maa ti Dagbaŋ nima bee Ghana nima, wula ka a fiilira? Din kuli nyɛ shɛm n kuli fiilirila like very happy yes because ni tooi yɛli kaman di film ŋɔ n na nyɛ film shɛli maybe din na n-tooi yɛn hit ma. Ka chɛ n na ʒi n-ŋmaai movie bee bɛ na bi feature ma movie ni like ka n act kamani a ni act film ŋɔ maa ni shɛm maa. Wow. Yeah. So do you like a yɛltɔɣa ŋɔ mini a vein wuhiya ni nyini ma maa niŋla setting with a ni daa niŋ binshɛɣu so dabiɛm bi mali a nimaani. Alright so ti yɛn pola pɔri ti tab kpe bee ka kpahi alikauli ti yi daa kana Ka a ni yɛli ti yɛtɔɣ shɛli ŋɔ ti nyɛ ʒiɛri shɛm niŋ a wali. Di ka problem kum a ni tooi ku meet ma ka yɛli ma ni eh sister i film maa so wula n doli a ŋɔ kuli laa ka n ku yɛn niŋ. Okay like ti yɛn niŋla ninvuɣ biɛɣu movie premiere. M bɔrimi ni a viigi a shi shɛli filim maa ni kamani a yi ʒiya ti yuli bɛ ni daa zaŋ ma ŋmaai filim maa role ŋɔ ka n daa niŋ paai ka ʒiya ka maybe filim maa yi ŋmɛri ka na bi paai li gba ka a ni yɛn ŋmɛra ka a bɔri ni di paai ni ka a baŋ ni a ŋɔ daa bi bɔri ŋɔ. N tɛha movie maa puuni ni ku fiili kamani role shɛli ku nyɛla first scene maa. Shɛli polo ni kana ti zaŋ loori maa zali ka ŋmɛri guy maa yellow yellow driver maa like a ni kana ti nya n gba ku dila m maŋ nimaani soli domi hoo ba pirinla m ba ni mali laɣiri maa zuɣu kaman bɔri ni o vuugi o yellow yellow maa ka che ka n gari. Din nyɛ lala scene maa ka a pii ŋuna director gafara daa scene maa ŋuna di nyɛ din nyɛ o best scene ŋuna daa maa viɛlli a man gba zaa ni nyɛ O ni labiri chani loori maa ni ka o bi biri viɛla maa daa maa viɛli nimaani. Okay, Ilham, before ka n labina bro Isa sani. M ma Waria ni Zimbo ka bɛ tooi zaŋ a mini o pahi yi taba. Wula ka a daa tooi adjust a maŋa ka che biɛɣu kam bɛ ni group maa ni ka stars ni ku chaŋ ni yoli n-kuli be nimaani bee Alright, so wula ka a daa tooi niŋ cope with n-nyamma ayi n-nyɛ Zimbo n-nyamma Waria ka a be bɛ sunsuuni as a new upcoming? Though dabiɛm daa na mali ma, baa n-daa ku teei kalim kaman dee n yiŋa m mini m ma ni beni wula ka di ka m mini o bee laa ka n daa ku teei kili. Yeah. Wow. Alright, before ka ti labina ti niŋ ka ti n de n ŋme kuŋ ti a dagora ka bɛ eh to ka ti ŋme kuŋ ti ban be sambani ni ka bɛ daa kana ti yuli film maa ti yɛn labina director sani. Eh, director, one question ka ti chaŋ ti kɔhi film maa ti niriba. Eh, n bɔri ni a zaŋ platform ŋɔ maa, how long have you been in the movie industry? Director sir. Actually, about 10 years now. 10 years? Sure. Ya Arabi, domin man ni nya a ŋmali sɔhila ŋun sa doli ti. Alright, platform ŋɔ ni second question shɛli na bɔri ni a yɛli ka ti chaŋ ti kɔhi film maa. Eh, niri ku tooi zoori na ka ka masa bee a ku yila tia zuɣu luna? Eh, like, who train you? Ŋun nyɛ a motivation? Ŋun ka a yuli ka ti direct bee ŋun ka a koopi? Okay. No. Eh, actually, a bɔhigu maa viɛli pam. Eh, n tiɛha eh, Kasi Films director shɛba ban ku gbubi eh, ti meeting maa ka ti chana bɛ sani ka n bɔhim li. Okay, so film ŋɔ Kasi Films nim fɔŋ ni ka di ya? Kasi Films director, direct film. No, no, shɛŋa film ŋɔ like Kasi Films nim La Kasi Films puɣini film ba laa nyɛli yɛlimaŋli nyɛli. So a na yɛra director ŋɔ niŋ ŋɔ just go with names so that we might Yɛlimaŋli director Hafiz. Okay. N tiɛha n doli o ka ti niŋ projects yuui pam. The life of Ashirashida Kpabia nima Amina Agbaanima n ku tooi kali bi zaa so ni ni tooi teei bi filim shɛŋa biɛni ka ti daa tooi dari di pirigili ka di nyɛla man ka n senior maa ku ti chɛns ka n ʒini bi ku narɛti limi tima ka o yɛli ma ni n kuli ti ʒini yiŋa ni n zaŋ gba hankali n sabili n baŋsim tariga ni ka kana ka o nya ka n kuli ti ʒini n sabili hali ti naai ka zaŋna ka o lihi ka ni o ni di viɛla gbaligibu gbaligibu din biɛni maa mii din ku nyɛ tuuli maa n ku tooi bi niŋ wula ka o mali mali niŋ ka ti chɛna ka di biɛni ka shɛli gba ti lahi kana ni tooi ni yɛn teei shɛli a gba ti daa ŋmaagi o filim shɛli n zooi n tali n tiɛhi laa filim maa man ka o daa ku chaɣa n ʒini sabili throughout so n mini o n daa lahi direct the beginning hali ni di ending n daa lee assist o mi ka lihiri the way o yɛn ti characters o yɛn loogi ba o actions o ni pirigi o namda nim ka guuri ka niŋdi action shɛŋa. O director maa laa maa ŋuna di tooi n tooi nyɛrili o director yi ti ŋɔ o lahi nyɛ o namda shee hali dee shɛli gba bɛni ni o daa ti boli o bɛ tooi je Abba. To ŋɔ yaa To. di mi naan yɛli shɛm ŋɔ zaa o kpaŋ o maŋ o nini kuuya Abba 10 years ka o ti na chɛ ka a director film that means a zuɣu n kpi n yuui bee o nini kuuya. To yɛlimaŋli ka na pun pirigi yɛltɔɣa maa n yi assist o mi di tumi yaa di tumi ka bɛ ni yɛli ni a yi tim zɔŋa ka o chaŋ ti yuui ka ti kanna ka ʒitaa mooi na di so ni a tim o ka o chaŋ ti bi yuugi ka ʒitaa n-kahili kana o dihimi taba ni ni doli o ka di pa yuui paai shɛm maa Saha pa paai ni o tiŋ gba soli ka m pa niŋ shɛli m maŋmaŋ dini ka di ku nyɛla mani n-ku yɛn tam gbubi sitiya maa ka pa meet ka di ku nyɛla man maŋmaŋ gba n-ku yɛn gba sitiya maa tiri o so dini n-chɛ ka o pa ti ma soli ka m gba zaŋ ŋɔ maa chaŋ maa. Alright before ka n labina nyin na bɛ n kɔhi sini maa domi a na bi kuna m ma ŋɔ n-gbiligi ma tibili ni o bɔrila chɛndi di zuɣu Ilham m bɔri ni ti chaŋ ti ŋme trailer maa ti niriba ka bɛ nya but Before ka n mɛri n bɔri ni n yɛn summarize a part of the story. A ni yɛn encourage ban be samban ni shɛm, be it a yiŋnima, a zonima, ɛhɛn, ni bana, ŋun kam daa yɛn ka a ti tabi sɔŋ ka ʒii maa chaŋ viɛnyɛliŋga. A yi yuya yi beni a boli doli so bee a boli o yuli saɣiri zani o lɔɣili o ku tooi bi kana. So wula ka a mali ni a yɛli ban n-guli film premiere maa? N chaɣa Film ŋɔ maa ŋuna n be n yɛli pam. No, yɛli pam. No, di bi tu ni n yɛli pam. A mali pam, ya, a yɛli. Di bi tu ni n yɛli pam. Okay, okay. Man ka problem. Because I cannot you ni yɛli kpe like a ni ku yɛn jiɣi n tirim ni 13th maa paai ka a bahi yuli ni naagi. Eh. Okay. Don ŋɔ n ti a soli. Ŋun ni ŋun ka a mali ni a yɛli ka bɛ lahi kana. Najila beni, Aisha Doo, nya bɛ galisiya, Aisha Doo bia, Rabi nima, N ku tooi kali ba. Ni ku bɔri ni yi niŋ shɛm kuli nyɛla on the 13th of this month, sokam daa kpaŋ o maŋa ka o kana Pikona Gardens nti nya ninvuɣ biɛɣu. Kamani ni yɛli ninvuɣ biɛɣu maa, di noori ma mi. Di chaɣ di noori a bom ni a yɛli ka chaŋ free, a mi na ku chaŋ free. A ni boli yu shɛŋa maa zaa paɣaba yuya ka a boli maa. Man boondimi. Problem maa yaa, dabba maa ŋuna m be n yɛli pam, bɛ pun mi ti ni niŋdi li shɛm. Bɛ mi. Dabba maa gba mali yuya, ɛhɛn, Aisha Najila, dabba maa gba mali, to a bɛ n boli yuya, ni boli maa ti zo dabba yuya. Okay, Razak beni, Samed beni. Alright. Dabba maa ban galisiya. Okay, alright. So I am for sure like ban ban watch I'm gonna ask an ti so that ka ti ŋmɛ trailer because n toon ka ti yɛn zaŋ ka yɛn bila n bɛ trailer. N ni ku yɛn puhi shɛli n puhiri suŋ zaa chanila director Hafiz sani because Film maa kana ti be di ŋmanila ŋuni n-ku yihi ma na ŋuni n ni ni tooi ku yɛli ni ŋuni n-yihi ma na so n puhiri zuŋ zaa chanila o sani ni m ma m ma Adamu ni m baaba because bani m-make ma proud bani n-che ka n ti be industry ŋɔ puuni ni m biɛya nima ban ti yɛn kana ti kpe show maa. M puhiri sokam, a yi wum a yuli bee a yi bi tooi wum, a puhiri suŋ be Naawuni sani. Okay. All right. That is greetings from Ilham ni o mali o puhiri suŋ tiri o family zaa. Nira kana ti support and a nyɛ ŋun be kɔna ni ka watch o from underground. Ni a daa ka ti nyɛ o ni yɛn explore o maŋ tahi shɛm ka a baŋ ni no ti nyɛ o previous movies puuni ŋɔ maa o ni lead maa ni a ka ti nya nya kaman yes o shiri saɣi ni o lead ka bi chɛ ka o lead maa bee o bi saɣi but o malila one quality ka n bɔri ni n buhi o yes or no din galisi m-pa wabiri a biɛri. Di daa kani. Di simpa wabu ni yɛn beni ya n ku tooi wa ban malila n tizɔbili so. N tizɔbili maa ŋun gari n zuɣu. Ayayaya chɛli tinim puhi tinim mila ti zaɣ kura la. N tizɔbili maa. Ti yɛn zaɣ pali ti kaa ka di bi chaŋ ti ti. N tizɔbili maa n ku train o ŋun gari n zuɣu. Aba. O gari n zuɣu. Dama bia maa o yi dam gbunni ŋa a imaani ni naai. Alright eh ninvuɣu biɛɣu movie premiere on the 14th of February inside Tikona Gardens. Eh a daa yɛn kpe a yɛn yola 40 Ghana cedis ka a daa yɛn yo ka kpe and advance tickets nyɛla din beni number shɛŋa din paya ŋɔ maa a ni tooi ku bolli ka bɛ zaŋ advance tickets ti a la. Lala nyɛla ka table reservations daa beni for only 500 Ghana cedis if you are a VIP ka bɔri ni a daa kana with a family or friends a yi ku yo 500 Ghana cedis n tiha a daa yɛn nyɛla ŋun yɛn kana ti n deei lala package maa zaa on the 13th of February 13th of February inside Picona Gardens. Zaɣ ti chaŋ ti deei di trailer ka labina director sani ka o gba ti kpa film maa ti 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 chaŋ. Man bi kpɛ fara lan yɛla ni dama fara ni bala maa di loorimi man bi bɔri na zaŋdi o na yili ŋɔ balle fara ti gbaai ma dama n je fara. Ka nir taba ka a du tia nti ma ti binwolli ka o lahi voora ni aluna, din gba beni. Daadam yi zɔri ka wula, o ku tooi guui nyaŋ suɣilo. Lala nyɛla ka daadam yi kuundi o nyabu banda duungi lana, sojii kani chani Naawuni yili. Zimbo n-nyɛ o bundaan tɔɣu, ka mali o bipuɣiŋga bi diɛmd o, ka bidibiga ŋun bi nyandi daa ti yi polo bɔr o, ka taŋkpagbuligu daa mɔni ti lu. O daa bo bipuɣiŋga ŋɔ, ka biɛɣu bi neei ka di yɛn ʒiya ni Zimbo bipuɣiŋga la kpiya. Ninsal nyaŋ shiri ka yɛda, tɔ amaa shi shɛli din be kum ŋɔ ni ka ti yɛn ku. A ku wum ma. Mani ku yɛli yɛm bi bɔro zuŋɔ. Bɔro biɛɣu bi bɔro dahi. O bi viɛla. A ni naji. A ni naji maa ka a niŋ dini. Ninvuɣ biɛɣu din zaŋ sinii ŋɔ wuha Alizumba dali 13 February, Pikona Gardens. Gate fee yɛn ti nyɛla 40 Ghana cedis, ka table reservation nyɛ 500 Ghana cedis. Dabisili maa, tuuli ninvuɣ kɔbiga ban daa yɛn kpe diɛma ŋɔ, bɛ ni yino daa mali chance ni o di rice cooker, ka ŋun mi kam kpe diɛma ŋɔ ka a ti ka zuɣu kood ni tooi che ka a niŋ saha n-di moto palli from Wunintira Enterprise. Dabisili maa nyɛla 13 February, ninvuɣ biɛɣu movie premiere inside Pikona, 40 Ghana cedis. Be there. Welcome back eh, n tiha a nyɛla new to this channel ti n ka subscribe ka dihi bɛli anytime awesome content drop ra a yɛn pahila bɛn nyɛla puuni I'm impressed I'm impressed n tiha ma maŋ ni bɛ trailer maa eh, n na n chɛla bro Isa eh, ka kana eh, Shehu sani though n tooi nyɛri Shehu movies ka mostly n tooi nyɛ o mi yi ti nyɛ o ka o ye bini maa bee ka o ye kparigu chɛkiro but wula kira a tooi niŋ twist o to an extent ka wula kira man talanta kira niŋ ka o ti kuhiri maa bee wula and ŋuni wuhi Shehu yila because ka ka wa ka o vɔri maa ka binshɛɣu ka o va so this movie yi change binyɛra pam din ni but before ka n kana Shehu n bɔhim ni n kana sani direct a surprise ma for ni nyɛ trailer ŋɔ maa n bi mi a nimaani wula ka a niŋ lɛbigi a maŋa before a to before ku introduce maa maŋa ka zaŋ tuhi wula ka a niŋ lɛbigi a maŋa n suhu n paligi di zuɣu ka n bi lahi teei a ni a introduce a maŋa. N yuli n booni Zumrana Huda CD. Zumrana. Hood CD. Yuli n ku bala. Zumrana Hood CD. To CD ŋɔ ti bi baŋ li bo bo yuli bala bali bo yuli bala. N bali bo yuli n bala. Bali bo yuli bala bro. Amaa mi ŋɔ ti mi la taba. Ma bɛ n gariga di zuɣu ka bɛ gariga. Afa nim ayi ban yuuna Dagbambila ti niriba la bala ti tayiɣisila bala. N yɛm bro. Tinim control ya Dagbaŋ maa. I niriba ala ni ban control Dagbaŋ to a deei problem bro. Zaŋla ninvuɣu maŋa ŋmaai filim di yɛn kpuɣi ma o ʒi a kpɛbu ka chaŋ. Alright Shehu. Movie maa ni ni nya shɛm maa n tooi nyɛri a mi local a nya abila kuɣa ni n nya English movie shɛli like ka a play local pam but here ka n nya ka a nyɛ lover boy ka tooi neeli li is it that well ka a sabi ni No, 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 no. Okay, so yeah, Maa mi like acting maa ni be shɛm maa tuma n nyɛli di bɔhindimi a mi ni yɛn bɔhim li ka yaɣa yinga ka a yɛn liri bɔhinda as an actor di tuli ka director yi nya ka o ni tooi ku twist a n-kpa luɣili kam ka o bukaata mali so bɛ wuhi ti ma lala so a ni tooi nya maa bila kuɣa ni maa so love maa side maa n ku lahi mirila mi. A yɛn ni love maa side maa beni ti mi mi ka love side yi ni tooi chaŋ ka bɛ ti ya ni like Yi ʒiya ni Shio mini tasibaha nim be o zuɣu. Wula ka a yɛn tooi niŋ twist a maŋ ka ŋmahi laɣisi? Doo, ka ni pun yɛli a maa, it's a job, tuma n-nyɛ li. Amaa tuun shɛli a ni yɛn tum ka di dam a daadiini, ti ni ŋuna ti bi saɣi ti li. So a yi yuli sambana ni ban niŋdi maa ti tabi maa, n jɛni m-boli bɛ yuli. Bɛ ni tooi niŋ lala sin baa ka a bi nya zaɣa bee n-nya binshɛɣu. Yeah. So ni tooi niŋ li. Wow, wow, wow. So far, so far, show presentation maa deei o presentation maa deei. Okay, show n pun bɔhi ŋun di ʒiya kuɣu ŋɔ zuɣu lala questions maa. Being eh, kamani Zimbo ni to shɛm maa ka bɛ ti kasti a mini o ka di nyɛla a mini o bɛn yɛrila yɛltɔɣa nyaɣisa tiri taba. Maybe o bi o bi favour a. Wula ka a daa feeliri ka tooi ŋmaari film maa? Asan a yi actor bɛ yɛn zaŋ a chaŋ bɛ yɛn ti a mi script script maa ni din pun yɛn yɛli a la a ni yɛn be mood shɛli ni a yi mi li so bɛ daa kuli yɛn ni mi zuŋɔ maa oi n zuŋɔ yɛlli m bala so ni karim script maa ka o tom yɛn taari bahiri n zuɣu so a yi yuli ti vɔrila taba acting nyɛla laa yɛn vɔrila taba so yɛn niŋla binshaɣu ka di puula ka a gba niŋ binshaɣu ka di puuli so lala n nyɛli so o daa chɛmi ka dabiɛm shɛli bɛ n niŋgbuna ni so ka Ok show ni labina a sani n bɔri ni n labina director sani ka o ti kɔhi film maa o side biɛla director film maa a yɛn kɔhili ti sambani ni nima Ti na ʒi kpe ŋɔ ti yɛli ni a yɛn ŋma ʒiri pali. Qualities bɔyi be movie maa ni ka a ni tooi zaŋ kali ŋme nɔɣu kali yaa daa kamya na pi kɔna di zuɣu. Yɛn ti a la kilo be it di ŋmaabu, di characters, laɣ shɛli yi ni di n-niŋ din ni, wahala shɛli yi ni di. Bɔ ni bɔyi be film maa ni? To n tiɛha n bɔhi bɔhi shɛli ŋɔ maa n tiɛha mobili ŋɔ maa presentation o bahigu o pun chihila di shɛli concerning kamani Ti ni yɛn ŋmaali karita kam ŋun bɛ dinni Naawuni yiko ni ti daa niŋla binshaɣu ti daa meekila shuwa ka ti tiba script ka bi karim script maa so pɔi ka bi zaɣ yino kam kana location maa o pun mila o ni yɛn kana ti niŋ binshaɣu ni so a bee n nyɛ ka actor so actor kanna n ti to barilim luɣu shɛli polo bee ka a nyɛ ka o actor kana ka a ti yɛli kai kpɛ ŋɔ maa ŋuna o ni daa yɛli shɛli maa di daa bi tu ni o yɛli la ayi bi pun rehearse li mi ka bi shɛba ka ti make sure ti zaŋ bi shɛba chaŋ n-ti nya final location tiba n-rehearse ba especially bɛ lala yila maa scene maa din niŋdi tuna a che o tiri o soogi o luɣi taai ka pili so apart from that n tiɛha cameraman shɛba ban daa ŋmaali maa scenes maa shɛŋa bɛ daa ŋmaala shot shɛŋa cameraman maa ti ʒiya ka wow. So ka daa yiŋɔ yi to yiŋɔ ti kamara maa ni ŋɔ a pa ŋmahiri ŋɔ shɔɣisi maa. So like ti ti di bi tu ni ti dii lan n karim di zaa ti naai a ni yɛri shɛŋa ŋɔ ka ti ni di pun yɛri maa daa paai ti na 13th pii kɔna dundɔŋ ni. Okay. So A daa nyɛ din kpalim. rating film maa tima kum maa kama maŋa ninsali do okay di so kan tell ninsali bi paai 100% because yin tooi niŋ yaɣa 100%. Eh, so like bi yɛn na maa ka maŋa ka ba ʒiya ka yuuni film maa ni din dali niriba na daa yɛn kpɛna ti maa maŋ mark ka ŋun gba kanna ka binshɛɣu bi libigi o. Nyin tuma ni kɔŋ lihiri shɛm maa mi Dagbamba yɛrila bɛ yɛtɔɣa shɛli ni yɛlim bi paɣiri o maŋa. Man yi ʒini kpe yɛli ni n tim maŋ 100 pa bɛ yɛli ai din nyɛ ŋuni n niŋli maa n-chɛ o yɛli la. So mi m bi tɛhiri so mi beni ka a ni sahi bɔ o ni bani n yiŋ m-bɔŋɔ bee a yiŋ baa ka o ʒiya ŋɔ nti kpuɣi o nuzaa zaŋ tiri a ayi m bi tɛhi ni so ni sahi niŋ la. To zuɣu man kɔŋ yɛlimi kaman shee niriba maa nti kana ti lihili ka yɛli ti ni kɔŋ yɛli li shɛm maa. Like ban yuuni film niriba zuɣu kaman actors zuɣu ŋun mini ŋun yɛn be film maa ni. Well a yi kana ti lihi n-tiɛha Zimbo nyɛla ŋun be film maa puuni ka m ma ayi be film maa puuni m ma Wariatu be film maa puuni Mari Mari be film maa puuni Lambɛla o to a be film maa puuni a ni fiɛbi ʒiya zuŋɔ shɛm maa din chahi n bi baŋ a maa so Lambɛla be film maa puuni guy so ka ti daa kpuɣi yi kumbɔŋ na naawuni zuɣu guy maa kumbɔŋ nima ti yɛn niŋ ka kubili o gba beni garinga ti yɛn maa yi biɛri maa chief ti tam chief yɛla ti bi kpaŋdi maŋa chief naama mi ka niŋ ko so o konko la la chief garinga from kumbɔŋ ti yɛn nim ŋɔ yi ku yuunda o konko malila paɣari shɛli na ku tiro so din mi ŋuna n bɛ o konko malila paɣari suŋ shɛli ka n na ku bɔri ni zaŋ ti o. Before ka o paɣa di mini ni na yɛn kana ti nyu kom maa zaa yoli di pala kumbɔŋ nim noli n bɛ film maa ni like ban noli bɛ film ni di ku da savelugu nim bɛla dinni because savelugu nira n nyɛ a mi bɛla film maa ni. So di nyɛ ni ŋun kam nyɛ savelugu fan yi niri bɛ film maa ni di piri n baŋ o niŋ zuɣu maa tinim ku nyɛli maa so savelugu nim gba bi daa kamina. So laa zuɣu o daa niŋdila bin bibihi shɛŋa n niŋdi maaji shɛŋa mini irin spices shɛŋa niŋdi siinsi nim maa ni ka ka di niŋdi ba lahaʒibu a yɛn toomi siin shɛli maa n daa yɛlila ŋun kam beni yɛn ni bi tahi pɔha yɛltɔɣa shɛli ni a yɛli yi nini di yɛlli ah ka ti ka ti kpahi ba bahi siin maa ni ka bi ku niŋ nanana ka n zoma ti yɛli yɛltɔɣa shɛli ka sokam daa lari. A daa chɛ ka o shɛba amaa mi a yi nya o real life o nyɛla ninvuɣ maŋli ka yi zaŋ o chaŋ ti naan toori o di di tu ni Zimbo yi mali problem ka o pahiri o suɣulo n tiɛha Zimbo mi yi ti mali problem ŋuni n-nyɛ Joana. To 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 din niŋ maa ka n yɛri maa ti yɛn yɛri ti ni ti lahi naai ti film maa zaa kpi. Okay, ti naai ti film maa kpi n labila Ustaz sani. Ustaz, n bɔrimi ni ti yɛli director ni di yɛri yɛltɔɣa shɛli maa ti nya ka yila be film maa ni. Yila maa ka di yilibu n-nyɛ n muɣisigu ka di perform because hali ni ʒiya ŋɔ ka bɛ ŋme yilli n gba kuli niŋ bee ka di nyɛ waa ka n ʒiya ka damdi m maŋa. Daba ala ka a tooi zaŋ rehearse yila maa ka di chani ti a a a a emotions ka a emotions maa ko ka di chani ti maybe a facial eh a facial movement hali ka nintam ti yirina a nini n na ʒi n nya a la a puya ni a bela all round bee m bɔhim ni a yɛli ti a ʒi shɛli how long ka a zaŋ prepare a maŋa n tooi niŋ a ni niŋ binshɛɣu maa. Pɔi ka n kpɛla a yɛltɔɣa maa ni a di bɔhila ti director maa yɛltɔɣa shɛli o yɛn rate film maa. To chɛɣu n yɛla binshɛɣu a yɛn lala particular film maa ma yɛn rate li ka ni bɛ dinni maa zuɣu Dagbaŋ ŋɔ zaa di kpee na bi niŋ when it's come to kaman love Dagbaŋ ŋɔ zaa di kpee na bi niŋ yes because yɛn chaŋ location ka bi na ti nyɛ script ka a karinli 2 months yila maa rehearsal mi chira ayi. Wow yeah. Wow wow din tahili because performance maa like ni daa nya switch shɛm maa mɛ no ka n sheebu maa n bɔŋɔ ka ni boro shɛm maa n bala zuŋɔ yi lan chɛ ka o niŋ niŋ gɔɣa yaa ka fa yihi dasibaha sɔŋ ka There is a scene ka bɛ zaŋ a mini marumaru Gabi taba time shɛli a a a a like a ni yɛn ti niŋ di saha ka o kuri a soli bee a a like a a ti je yɛltɔɣa di saha ka o niŋdi a biɛri o biɛri zuɣu mari mari a mini o problem nyɛla bo a yi mari mari ni bɛ shɛm maa yaa like ninsal so nyɛ o kpɛrila yɛla ni yɛla kpɛrigu n nyɛ o so binshaɣu kam I think luɣuli kam yo film maa ni man bi nya binshaɣu din kpa o Yo, to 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 yi tɔbu maa na maa. Da, I don't know. Yeah, yeah. All right, to wum da. Because a be dundɔŋ ni ka wum binshɛɣu di bi bi bola n bi invite a so bu ka kpɛri na ti ni so din da di piila ni ka ŋun yɛri ni ka ŋun yɛri n bɛ. Ya ya enjoy the show yɛltɔɣa ti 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 niŋ ti ti niŋ 30 minutes pahi yo. All right, show. Eh, n bɔrimi ni a zaŋ kpe ka ŋmɛ kuŋ ti a milinsi ni nir kam a ni tooi yɛli ka o kana ti tabi sɔŋ ka ʒii maa chaŋ tooni maa. Yɛlimaŋli, ti ni laakiri binshɛɣu m-bala industry ŋɔ puuni. Ti kpam maa bɛ bi sɔŋdi ti. Ban do duri ɔgbɔrɔnim maa bɛ bi sɔŋdi ti. So di zuɣu chami a yi actor gba viɛnyɛɣili mali a mi. Di tu ni bɛ yina ti sɔŋ ti. A yi lihi kamani Chief Naɣitiyanima, Nana Agbɔzɔnima, n yab Sahakpali Naanima, n yab Cheko Naanima, understandable. Nyama Chief Nuuninima, bi yɛrisi m-bala be Dagbaŋ ŋɔ ni, Naawuni zuɣu ka ti nini tiɣi ba pam, ka Dagbaŋ ŋɔ ko hali bi sɔŋ niriba ka bɛ pa Dagbamba ka bɛ zoogi. So di yi ti paana yiŋ dundɔŋ ni, di tu ni bɛ tabiri sɔŋdi ti. Di zuɣu n suhirimi bɛ pahi n suɣiro, bɛ yuli n-ti bini maa ninni. A baŋ lala bɔ ka daa kana nti tabi sɔŋ ti ti pirimiya maa ni. Ban dii kana m malila alikauli shɛli, bɛ yi kana bɛ bɛn yoli tiɛm bɛ yuli ni bɛ O ni nyɛ mobili maa, o ni nyɛ mobili maa, o yɛli tɔɣa shee ti mali sɔŋ. So ti lahi za kpe ŋɔ ka mali nupuɣu n-ŋmɛri niŋdi n yab bo ni a tia. Ti ŋmɛri nupuɣu yab bo ni a tia o yab zaŋ ni ka chaŋ ti ŋmɛri nupuɣu Chief so ŋɔ wura Laɣashɛɣu so ŋɔ wura yim o zɔŋ ni di pa di pa ti teeri o. Maa mi ti ni nyɛ mɔhi maa kamani ti ni nyɛ mɔhi maa naa yi di o bela duu ka ti mi be sambani gbubi nam maa. A'a. N bɛ yɛla shɛli amaa n yab chɛ ka o naa o mɔhi naan ku nyɛ ba ka ʒi. All right, shout out to shout out shout out to shout out to Dagbang la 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 the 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 slaves ma. Shout out to Yam Mohna, Amina, small boys. Shout out to you. Ka small boys n nyɛ ti. Mani n puhiya shɛm, nyɛ ku tooi wuhi mani n puhiya shɛm. Adam mi n-nyɛ mo kurili. Ɛhɛn, mo ka, a yɛn ku wuhimi a wo Madrid ka m ba moro shee ŋubila n yab moro n so. Hali mo yi chaŋ haʒi kuna gooni maa alahaʒi mobila. N mi n-yɛli ya shɛm. Amaa location o direct ŋɔ daa ku gbala tiŋ o balinda. O daa bi balinda amaa o daa bɔrila di yɛn niŋ ka a acti ti di ni yusa la. Okay, chief. Eto, Chief Okuba, Naawuni Naawuni palli. Inshallah. Alright, Shehu, eh, a final words before ka n kana director sani ka ti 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 Final words ku nyɛla ti ti urge-rila fans maa, ti movie fans maa. Naawuni daa paai ti 13th, bɛ bɛ kamina Pikona n-ti lihi film shɛli din kpe na ʒini niŋ industry ŋɔ puuni. Ti urge-rila sokam asanzali ni di nya di zɔri shɛli ku kamina. Naŋgban kpeeni kani ti ni ka ti ka gaɣigaɣi ka so yɛn yɛli ni ti be filim ni ninvuɣ yoli mini gaɣigaɣi. N tamla ninvuɣ shɛb yɛla ti daalifa shɛba kaman Alhaji Abdurahman bin Madaha ti m puhiri bannim zaa ti daalifa kpɛma Zaɣimiɣu Limam puhiri ba. Sheikh Amin Bamba nima inshallah bɛ niŋ yambaɣa Afa Musa Wahaba nima bɛ niŋ yambaɣa Afa Ilyasu nima inshallah ti niriba n bala bɛ niŋ yambaɣa bɛ ni tooi kpɛna dundɔŋ maa ni di ka ninvuɣu yolim sokam daa interest la di same inshallah ku mali shɛli n bɔŋɔ. Alright n wum nyaɣisim pam shee o yɛltɔɣa maa ni n wum nyaɣisim pam shee o yɛltɔɣa maa ni di zuɣu o ni ŋme kuŋ ti lala asanzali nim shɛm ŋɔ maa ni n gba zaandi kpe ŋɔ ka lahi ŋmɛri kuŋ tiriya. ka gbaandi duŋgbana tiri ya. Di yi daa kana ti tabi sɔŋ ti lala premiere ŋɔ maa, ti kpuɣi alikauli ni yi ku regret kamani ni di pun yɛli maa. Ŋun kam daa kana ka di bi chaŋ ti o, o ni ku ʒi dundoli maa ni zaɣ kura ŋɔ ŋuna mi ni ban ku buma. Yi ni tooi nya ma nimaani gari ma, Bro Issa ni niriba maa m-buri ma. Bro Issa, a final words ka a chaŋ. But before a final words, n skip la one question. Let me just throw it to him. Chief Eto, oi, n ti dihi ŋɔ ŋɔ maa na. Show, a best, a best, a best, a best scene movie maa ni. Film mun maa zaa nyɛla n best scenes. But ku pii one, ku bɔrila one shɛli a yɛn pii so that di ti paai ka sokam baŋ ni yes like scene maa ni taai chaɣ shɛm maa di shiri viɛli taai. A nya film maa zaa scene kpiɔŋgu ka di puuni we nail it so n yɛn piigi specific scene n ni niŋ confused di zaa viɛlimi di zaa viɛlimi because a yuli boli bɛ maŋ shɛm di zaa viɛlimi. Alright, bro Isa, To a best scene before ka na ta. Well man ni kɔŋ chuusi scene shɛli n best scene n tiɛha mobili ŋɔ maa mini Ilham Naji ŋun ku yiɣisi bi scene shɛli laa scene maa ŋɔ naa ni deei filim maa kuli biɛɣu kam labirimi vindi lihiri laa scene maa scene shɛli o mini bipuɣimbila maa ni miiti ka bipuɣimbila maa bɔhi o namba yɛla so ka bi exchange contacts maa ka mobili ŋɔ ŋmaligi chana ka o booni ka ya ka o chana ŋun yɛli ni ŋuna m-ma n-tim ma ni o ma n-tim o so ka o daa kuli be n-niŋdi bipuɣintali shɛŋa ŋɔ so last scene maa n-nyɛ m best scene. Okay, on the 13th, on the 13th of February inside Kikona Garden, 40 cedis kɔŋko ka a daa yɛn yo ka kpɛna ti yuli ninvuɣ biɛɣu sinii palli ŋɔ maa. 500 Ghana cedis for table reservation for your family bee a mini a friends. Yi bɔri ni yi daa nya jilima ʒishee ka binŋubira din saɣi binŋubira ni yɛri binŋubira maa ka binŋubiri shɛŋa di yɛn ŋubi ka a go n-ehe binŋubira bɛ ti ya binŋubira kaman nogbali irin laakumi irin bee laakumi ti kali maa ni jɛri ŋma di laakumi bɛ on di viiri li gba ka toli toli gba bɛni bɛ okay 500 Ghana cedis sa I meet expectations a mi daa kula n nyɛ tarima a kula zaŋ 40 cedi na dundoli maa ni ti mini a bɛ n mali taba a yɛn kpɛmi n ti yuli and a lahi lahi kanna n tiɛha ti ni bɔri tabi sɔŋ because ti daa boli actors and directors and our favourite cast on stage duna n ti tabi sɔŋ ʒii maa director a gba ni yɛn yɛli shɛba ka bɛ daa yina ti tabi N sɔŋ. final words ni kɔŋ yɛli shɛli nyɛla kamani n kɔŋ urge la Dagbaŋ zaa ni Tamale zaa sokam daa yimna n tiɛha yuma ashɛm din gari maa ti nyami ka di ŋmanila ti Dagbaŋ ŋɔ na ti zaɣa balle ti youth maa ti concentration pa chaŋmi ti be musicians ŋɔ ni so ka m pa gbaari alikauli n zaŋdila duu ŋɔ ni ka gbaari alikauli kamani a daa kana 13th maa m pa lɔnya maa alikauli ni ti ni ni pili maa ti yɛn niŋdila binshaɣu faansi gada mini makasio bɛ ni ku tooi niŋ taha laa ka m pa zaya hali movie shɛli ni niŋ maa n tiɛhi nyɛ ŋun kam daa kana ti lihiri m bi nyɛ bɛ lala artist bibayi shɛba ni boli maa bɛ ni na mi niŋ binshaɣu ti a ka a ni tooi zaŋ di mini li ni tooi maɣasi taba so ni ku yɛn yɛli shɛli m-bala but concerning a ni di yɛri ti ti ni zaŋ binshaɣu niŋ ti lala table reservation maa mini di taba maa Naawuni gaafara n lɔriya maa alikauli kaman nyɛ ŋun kam ti kana ʒini teebuli maa gbuni nti yiɣisi n ʒini teebuli maa gbuni yiɣisi a ni kana ti bo laɣiri pahi ti a ni yɛli ti ni oi ka daa 500 cedi ka yi chaɣi di zuɣu ni dama ti bi niŋ so yɛda ni o ti yirina ka di a yi ti ku puhi a jiŋa naagi nyin bɔhim bi ko vali ka daa bahi. A da 500 cedi maa yin di di. Din chaɣi n yɛli laa maa yaa ŋun maa din chaɣi n yɛli laa maa yaa 40 nim ban yɛn da 40 maa gba. 40 laa yi bi di ka ti A bi gbaai a bi gbaai yɛm ŋɔ yaa 500 nim maa ni ti yɛn di bindiri shɛli maa hali bin ma maa bi ti ku tooi dili naai bi ti ku bi ku tooi dili naai. A yɛla kaman ti a bi di ka ka a nya problem. Alright, on Film Music Tagline ninvuɣ biɛɣu movie premiere inside Iguana Gardens on the 13th of February ka try n zaŋ li ta for 40 Ghana cedis regular and 500 cedis for VIP table. Kpaŋ a maŋ ka a daa kana. Tickets are already available ka a ni tooi nyɛli a boli number ŋɔ maa hali a yi bela tuuli n tiɛha Ticket maa nyɛla din yɛn paagi a na nimaani ka a daa kana ti di film ŋɔ maa daanfaani. A mi nyɛla new to this channel, teei ka a subscribe ka dihi bell anytime ti drop awesome contents. A yɛn bahila ban yɛn ŋmɛri di puuni ka n tira yɛ Yusuf Abu Turzo ŋun nyɛ producer zaŋ ti program ŋɔ Siba Hadi m-be MCR ka ti mali li tiri a na. Robot cameras mi n-zani ka ʒii ŋɔ paagi a na but maa mi India film laa maa bɛ yi niŋla ending graphics ka naan ŋme yila bahi na mɔro maa tɛhila n-tammi Shehu m bɔrila freestyle zaŋ yila maa ti ka credits n yɛn ŋmaagi a gba ka ti tiɛha man je man bɔrila evidence di so ka Ŋun kpɛ maa n bɔri gba ni bi dihi taba kamani ni di yɛri gadam mini makaasiya gadam ni booshee fiicho bi bɔri ni yɛri gadam ni booshee fiicho Okay. Taali din ni ka n tum ka di zooi ti saɣi nir maŋma ni n yuri andunia ni. N suura, n Duuma n suura, a be yoma ni mani, nyini n-nyɛ ŋun yɛn wum fabila. Nyini n-nyɛ na so ŋun yɛn ti ma faako. Kaman n ni pun yɛli yi ti premiere ŋɔ maa di bela di ko ka chɛ premiere shɛŋa din zaa na mini pun niŋ ti Dagbaŋ ŋɔ maa ti malila Pin kara din dali maa ni ti daa present ti lucky winners ban tooi niŋ ka tari n da ti ticket shɛŋa ti ni print kɔhiri maa. Ti ni mali prize shɛŋa din dali maa ni ti ti present stage maa zuɣu maa di shɛŋa n-nyɛ kamani rice cooker nyɛ ŋun dari ticket ŋɔ 40 cedi ka di rice cooker zaɣ palli wuliŋ to chɛla ka di na wum Bo ka a na wum? Ehe to chaɣa ŋɔ maa ŋɔ chaɣa n lihiri kamara maa direct ka yɛli nyɛ ŋun ku shi yiŋ lihiri ma ŋɔ Naawuni daa paai ti 13th maa ka a yi kpaŋ a maŋ da tikiti maa ka kana din tooi niŋ ka a di a tu ka tari ka di moto palli dash 5. Di niŋ alahiziba o. To wumma to chɛli ka di nyɛ din biɛni maa filim maa ti yɛn biɛla nimaani ka ti ʒiya yuundi li ka moto maa tamya ŋɔ ka rice cooker maa tamya ŋɔ ka kpam pali moto maa tikiti maa nyɛla 40 Ghana cedis. To moto maa ti ku yɛn tam. All right, this is Di shocking so man gba ni yɛli maa di shockirimi a yi nyɛ ŋun niŋ saha ka da advance tickets bee ka daa kana ni nti ne first 50 people ban yɛn kpɛna maa puuni ticket shɛli beni ka a yi dali yi saha n tiɛha naan tooi di rice cooker lala program ŋɔ maa puuni to chɛla the biggest winner yɛn dila moto palli. Moto palli from ŋuni n-tira Enterprise ka o yihili ni o zaŋ sɔŋsi ʒii maa. A je ŋɔ ka bɔrila dini. Di yɛn ŋɔya n ma bia maa n-di yɛli yɛtɔɣa shɛli ni ti yɛn karila ti ma bihi maa kpɛhi duu. Ŋɔ maa ka buku boxing ka ti zaŋ li ka ti nya maa yaa Picora Gardens ka ti yɛn ti a moto palli for ninvuɣ biɛɣu movie premiere zuɣu a je ŋɔ ka bɔrila dini. Kpaŋ a maŋ ka a daa kana nti deei ŋɔ maa zaa on the 13th of February inside Picora Gardens. Moto palli for only 40 Ghana cedis. Rice cooker for only 40 Ghana cedis. Voice maa piɛm piɛm be o lɔŋ ni. A bɔri ni a daa wum full yila maa inside Picora Gardens 13th February. Try be ni maa. Peace out. Salam. Salamu alaikum wa rahmatullahi. Man bi kpɛri fara lan yɛla ni, dama fara ni bala maa di loorimi. Man bi bɔri a zuŋ ni o na yili ŋɔ balle fara ti gbaai ma dama n je fara. Ka nir taba ka a du tia nti ma ti binwolli ka o lahi voora ni a luna, din gba beni. Daadam yi zɔri ka wula, o ku tooi guui nyaŋ suɣilo. Lala nyɛla ka daadam yi kuundi o nyabu banda duungi lana. So jii kani chani Naawuni yili, zimbo n-nyɛ o bundaan tɔɣu, ka mali o bipuɣiŋga bi diɛmd o, ka bidibiga ŋun bi nyandi daa ti yi polo bɔr o, ka taŋkpagbuligu daa mɔni ti lu. O daa bo bipuɣiŋga ŋɔ, ka biɛɣu bi neei ka di yɛn ʒiya ni zimbo o bipuɣiŋga la kpiya. Ninsal niɛm shiri ka yɛda, tɔ amaa shi shɛli din be kum ŋɔ ni ka ti yɛn ku. Mani ku yɛli yɛm bi bɔro zuŋɔ. Bɔro biɛɣu bi bɔro dahi. O bi viɛla. A ni na di. A ni na di maa ka a niŋ dini. Ninvuɣ biɛɣu din zaŋ sinii ŋɔ wuha Alizumba dali 13 February, Pikona Gardens. Gate fee yɛn ti nyɛla 40 Ghana cedis ka table reservation nyɛ 500 Ghana cedis. Dabisili maa, tuuli ninvuɣ kɔbiga ban daa yɛn kpe diɛma ŋɔ, bɛ ni yino daa mali chance ni o di rice cooker, ka ŋun mi kam kpe diɛma ŋɔ ka a ti ka yi zuɣu code ni tooi che ka a niŋ saha n-di moto palli from Wunintira Enterprise. Dabisili maa nyɛla 13 February, ninvuɣ biɛɣu movie premiere inside Pikona, 40 Ghana cedis. Be there.